Амилаҭ аиқәырхаразы зыда ԥсыхәа ыҟам, зегь раҵкыс ихьаау, зегь ирыцку, аҭоурых иашьагәыҭоу абызшәеи аԥсуареи реиқәырхараз азҵаара шьҭыхын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны. Ԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала ихәыцуа, аԥсуа ҩнаҭа иааӡаз, акрызбахьоу ауаа хатәрақәа алархәны аизара мҩаԥган Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Аԥсуара закәу ачҳара, аԥсуара закәу аӡәы итәы амеилаҳара, аԥсуара закәу ахыламырҟәра, аԥсуара закәу аӡәы ирыцҳашьара, аԥсуара закәу уаҵәтәи амш, ухьӡ ҭызго, ахьымӡӷ узмырго. Аԥсуа қыҭаҿ аԥсшәа ықәыҩуа иҟамзар, ақалақь аҿ шамахамзар, аҭахра аман иҟалаӡом ҳәа азырыԥхьаӡоит аилатәара иалахәыз аҵарауаа. Урҭ ргәаанагарала зегь раԥхьа иргылан аҭаацәеи урҭ рыхшареи рыбжьара ауп абызшәа аҵара иахьалагаша. Нестор Лакоба илшеит атерминологиатә жәар ҳәа еиҿкааны аԥсуа бызшәа иаланагало атәым бызшәақәа рҟынтәи аԥсышәала ахьхьаҳәа ицәажәо газеҭ ианылартә еиԥш. Ахьхьаҳәа аԥсуа сахьаркыра литература аҽеибыҭаны иаԥхьо ыҟазарц, агазеҭ аԥҵара. Имаҷӡаргьы иаҵагылоз ҟалеит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳаԥсуа ҵарауаа. Абызшәеи аԥсуареи реиқәырхара анаҩсгьы ицәырган аԥсуа милаҭ рзы ашәарҭара зцу даҽа зҵааракгьы, уи иахьеи уахеи амҩадуқәа рҿы иҟало амашәырқәа аҿар ахьрылахәу акәын. Аҿар рҭахеит иҭаацәарамыз. Уи ахьаа хҽаанӡа аҭаацәа зеиԥшроу атәы сҳәарым, ҳара иаԥсыуаау, иахьа уахеи ула иабо астудентцәа, иахьа злакҭа ччо уаха дҭахеит ҳәа аинтернет иананыло даараӡа ашәара ду ацуп. Иҟьалан иҟоу, ибжьарахыԥо, иуҳәо змаҳауа, иуҿаԥалан ицәажәо, зегьы сара издыруеит ҳәа зҳәо, изызҳауа аҿар ҳамаӡам ҳәа азгәарҭоит аҵарауаа. Дара зегь напы рыдкыланы амҩа иаша рықәҵара ауп иаҭаху. Аԥсуа бызшәеи аԥсуареи реиқәырхаразы изныкымкәа аиԥыларақәа мҩаԥысхьеит, аха макьаназ рлҵшәақәа рҳәара уадаҩуп. Абызшәа злалаго абызшәеи аԥсуа дгьыли рыла ауп ҳәа азгәеиҭеит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, аетнолог Валери Бигәаа. Абри аԥсуа бызшәа иҵегь хәыҷӡак еиӷьны иаҳҳәо, иаҳа аус ауа аҳәынҭқарраҟны аҟаҵара азыҳәан маақәас иҟоузеи, механизм иамои, технологиа абаҟоу, абри шәааи, ак ҳалшозар ҳалацәажәап. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуаа хыԥхьаӡарала иҳаиҳаз аҳәынҭқаррақәа зегьы ҳазлареиӷьыз, ҳазларылукаауаз ҳхымҩаԥгашьала шакәыз. Иҟаӡам аихаҵгылара, аилабжьара, иахьазы арҭ аҟазшьақәа аӡра иаҿуп. Аԥсуа бызшәеи аԥсуареи абри анацәхыԥи ажьи ишеиларсу еиԥш, абас еиларсуп. Аԥсуаа иртәымыз аҟазшьақәа, абри ажәытә ҳабдуцәа ихьмыӡӷыршьоз, абри ҳара иахьа иныҟаҳго ҳалагеит. Иҳазҵаалар, уи атәы ибзианы издыруа ҳаҟоуп. Аԥсуара азакәанқәа иамоу. Гагра араион иаҵанакуа абыргцәа иазгәарҭеит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русушьа азҿлымҳара шазыруа. Ҳара уажәы ус иҳаӡбеит Гагра, абри асабиеибарҭақәа, иасли ҳәа ирҳәо, убра иаҳа ишыхәыҷу инаганы, иаҳа инаганы, ишыхәыҷу рыбз ԥаҳҽп. Егьи иаҳа ицәажәо иалагап, иалаҳаргар, егьи ҳа убас агәаанагара ҳамоуп, иара иаԥшьаҳагап ҳәа сынтәа абыржәтәи агруппақәа анрыдыркыло иаԥшьаҳагап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аметодика иҟоу, даарак иара ашколқәа рҿоума, иара абаҳчақәа рҿоума, рхы иадырхәаратәы, изнеиуам, иҟам даарак рхы иадырхәаратәы. Убри хәыҷык шәазхәыцыр сҭахуп. Кандидатцәа, докторцәа ҳамоуп, иҳахьи ҳара, ҳҟәышра маҷхам абри, иара, аметодика абжьыгара аҷҷаҳәа ҳбызшәала ицәажәаратәы ауаҩы ахәыҷқәа ҳзымааӡо. Аԥсуаа ражәа иалоуп, абырг дызмам анцәа димам ҳәа, уи иаанагоз абырг ихшыҩала аиҵбацәа рныҟәара акәын. Абра иҟаҳҵои ҳәа азҵаара дықәдыргылт. Бзиа иумбакәан, изакәызаалак, апредмет, абаҭар уҵарны уҟаӡам, азнеишьа уҭахуп. Аԥсуа бызшәа арҵара ианамуа изы аԥсуара шьҭысхьеит, хышықәса имҩаԥызгон. Уа ахәмарра алсыркылт, абра ишәҳәан еиԥш. Уа аҵеикәыдҵа ҳҳәеит, уа ахыҳәашәра ҳҳәеит, уа аҳцәа анкьа рахәы имҩаԥыргоз ҳҳәеит. Ахәыҷқәа бзиа ирбеит. Бзиа ирбеит. Сахьазааиуа, апрограмма иҳалшоз ала Сара сколлектив арҵаҩцәа иҳаҩит апрограмма. Апрограмма ҳаманы сахымцаз ҳагьыҟаӡам. Уара узлацәажәо закәи? Аԥсуара ашкол амаҭәар избалоугыло уи ԥхашьароуп, аԥсуара хәҷы, амаалықь хәҷы дзыхәҷу иҭаацәа идырҵоит, арҭ уалԥшьоу роуӡам изду, ани иаби роуп. Уара ани иаби мааӡамзар, абдуи андуи дрымамзар, аԥсуара хәҷы иалидраи? Абызшәеи аԥсуареи реиқәырхаразы, Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану, иеиҵагылоу аҿар аиаша мҩа рықәҵаразы аиԥыларақәа лассы-лассы рымҩаԥгара аҭахуп ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.